منها عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة يغثن الرحمن بذر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينكرون أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسخ منه النهار فإذا هم مسلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر والليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون فعلقنا لهم بمثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وخلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أن اليوم لو يشاء الله أتمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تعودهم وهم يعصمون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفع في السور فإذا هم من أجداث إلى ربهم ينزلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلمون نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فسبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم وستهم مضيا ولا يرجعون ومن نؤمره ننكس في الخلق أفلا يأكلون وما علمناه شعرا وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا وهيق القول على الكافرين أولم يروا أنا هلكنا لهم مما عملت أيدينا نعما فهم لها مالكون وذللناها لهم منها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهدرون ولا يزن قولهم إنا نعلم ما يسرون وما
يعلنون أولم يغل الإنسان أنه خلقناه من نطفة فإذا هو عسيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم ويحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نستحبذك ونستودعك أدياننا وأبداننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم بكنابك وأمانك وإياذك من كل شيطان مريض وجبار عنيد وذي بغي وذي حسد ومن شر كل ذي ثر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجدة الندامة إنك سميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وأولادنا ومشايخنا وإخواننا بالدين وأصحابنا ولمن أحبنا بك ولمن أحسن إلينا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا بعافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة محمد صلى الله عليه وسلم. والفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا الإسلام يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المؤذين. يا علي يا كبير يا عليم يا قادر يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قادر يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قادر يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من يبه يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من يبه يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من يبه يغفر ويرحم. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله لا
إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعدم رضي الله تعالى عن أهل بيت المطهر وأصحاب المهتدين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. البادي إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفينا رسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وإلى روح سيدنا مهاجر الله أحمد بن عيسى وأصوله وبرويهم أن الله يولي درجاتهم بالجنة ويكسر مسباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويدعو علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم بالدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. البادي إلى روح سيدنا الله من أعظم البقي مقدم محمد بن علي بعلوي وأصوله وبرهم وجميع سادتنا علي بعلوي وأصولهم وبرهم أن الله يولي درجات بالجنة ويكسر مسباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويدعو عليهم من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم بالدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. البادي إلى أرواح سادتنا سوبيا حينما كان وحلت أرواحهم من مشارق الأرض إلى مغاربها أن الله يولي درجاتهم بالجنة ويكثر مسباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويدعو عليهم من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم بالدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. البادي العروه صالنا صاحب الراتب والبرسيل إساد والغاصبات والبلاد الحبيب عبد الله بن علي بن محمد الحداد وأصوله وبرهم أن الله يولي درجات بالجنة ويكثر مسباتهم ويضاعف حسناتهم ويهبادون بدايهم وينفعنا بهم ويدعو عليهم من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم بالدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. البادي الأركاب عباد الله الصالحين ووليدنا ومشايخنا في الدين وجب الحقوق علينا وأموات أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين وإلى أرواح أموات المسلمين وحياهم إلى يوم الدين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويفرج كروب المسلمين ويرحمهم ويشفي مرضاهم ويجمع شملهم على الهدى ويعلم ذات بينهم ويولي عليهم خيارهم ويشرب عنهم شرارهم ويقبنا وإياهم شر الفتن والمحن والموضين والمتعدين من قريب أو بعيد ويهري أشعارهم ويكثر أمدارهم ويؤتي كل سعيل منا وإنكم صلى على من يرضي الله ورسوله ويفتح علينا بطول عارب ويختم لنا بالحسنى وهو راض عنا بخير ولب وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ
ونعوذ بك من سخطك والنار يا عليم أسر منا لا تتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا عليم أسر منا لا تتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا عليم أسر منا لا تتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأهله جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأهله جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأهله جزا الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أفضل ما جزى النبي أمته يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أن الله يبدأ لنا بذكر وذكر رسول النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وذكر موده الكريم وشمائله العظيمة أبواب التأييد والنظرة والتسديد والاستقامة والفاضل العاجل لجميع أمة الإسلام ويدعو عن البلاء وأنه عن أهل لا إله إلا الله في المشارق الأرض ومغاربها وأن يلهمنا رشدنا بحركاتنا وسكناتنا وأن يثبتنا على الحق ما بما نقول وبما نفعل وبما نعتقد وأن يرزقنا حسن المتابعة لهذا النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم في الأقوال والأقوال والنيات والمقاصد والإرادة والحركات والسكنات بجميع الأحوال والشؤون في الظهور وفي البطون ويرزقنا سبحانه وتعالى حسن الابتداء به والشير بالدربه وشرب من شربه وأن ينذر به صلى الله عليه وسلم إلينا وإلى أهلنا وإلى أولادنا وإلى ذوينا وإلى ضرارنا وإلى من يوالينا وأن يملأ قلوبنا بأنوار الإيمان واليقين والمعرفة وأن جعلنا سبحانه وتعالى ممن ارتداهم الله لقربه وشرابه بحقائق العبودية له المحدة الخالصة وأن يقين الأصوات ويصلح السر والندوى ويحققنا بحقائق التقوى وأن يسره صلى الله عليه وسلم بأمته وأن يجعلنا سبحانه وتعالى وأهلنا وأولادنا وأصحابنا قرة أعين له ويجعلنا من أسعد الناس. أسعد الناس برضا ورضا حاج الحبيب المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم ظاهرا وباطنا بكل شاء والحال في الدنيا والبرجة والآخرة ويجمعنا في الفردوس العلى وهو أراد أنه يجعلنا سبحانه الحظ والاجتماع به في البرجة والاجتماع به في ظل العرش والاجتماع به عند على الحوض المورد والاجتماع به عند المرور على صراط والاجتماع به عند الدخول الجنة صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وأن الله به يصلح قلوبنا وقوالبنا وظواهرنا وبواطننا وشؤوننا كلها ويدفع عنا عن الشرور
كلها ويولي درجات الصالحين من أمتي وجميع الصالحين ويعيد علينا عوائد النبيين والمرسلين وعلى كل منهم وتابعهم بإحسان ويجيهم عنا خير التجا وجمعنا بهم بمستقر الرحمة وهو أراد أن بغير سابقة عجب ولا اعتبان ولا فتنة ولا هساء وبنية كشف البلاء عنان وعن جميع المسلمين بالظواهر والخبايا وأن يحبانا الله على المزايا يلحق لنا بخيار السرايا ويصلح لنا كل شأن ظاهرا وباطنا بالدارين ويختم لنا بأقمال الحسنى بخير ولطف وعافية وعلى ما نواه صالح وعلى من يويه صالح وعلى ما أحاط به علم ربنا الله الرحمن الرحيم من صالح النية لنا ولأمته أجمعين وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. يا رب صل على محمد حبيبك الشافع المشفع. يا رب صل على محمد حبيبك الشافع المشفع. يا رب صل على محمد على الورى رتبة وعرفا. يا رب صل على محمد على الورى رتبة وأرفع. يا رب صل على محمد أسمى البرايا جاها وعوسا. يا رب صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوسا. يا رب صل على محمد واسلك بنا بخير مهيا. يا رب صل على محمد واسلك بنا خير مهيا. يا رب صل على محمد وعافنا واشفع كل موجع. يا رب صل على محمد وعافنا واشف كل موجع. يا رب صل على محمد وأصلح القلب وأعف وانفع. يا رب صل على محمد واصلح القلب واعف وانفع. يا رب صل على محمد واخب المعادي وشربه وردا. يا رب صل على محمد واكف المعادي واشربه وردا. يا رب صل على محمد نحل بحسنك الممنع. يا رب صل على محمد نحل في حسنك الممنع. يا رب صل على محمد رب ارضى عنا رضاك الأرفع. يا رب صل على محمد رب ارضى عنا رضاك الأرفع. يا رب صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع. يا رب صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع. يا رب صل على محمد رافق بنا خير خلقك اجمع. يا رب صل على محمد رافق بنا خير خلقك يا جمع. رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر.
ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما فينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الحمد لله الذي هدانا بأبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وحدانا صلى عليك الله بارئك الذي بك يا مشبع خصنا وحبانا مع عالك الأطهار معدن سرك الأسماء فهم سبل النجاة إيمانا وعلى صحابتك الكرام هم اهتدي منك أسبه لولائه عنوانا والتابعين لهم بصدق ما حدا هذه المودة هيج الأشجانا والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأضحى والها نشوانا أين المحبون الذين عليهم بذل النفوس مع النفائس هانا لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا به انتعثوا وأذهب رانا فاحتاجت الأرواح تشتاق اللقاء وتحن تسأل ربها رضوانا حال المحبين كذا فاسمع إلى شيار المشفع وارحب الآذان وانزد إلى أوصاف طه المجتبى وهدر لقلبك يمتلي وجدانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك أسف الأسفياء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام
أزكى الأزكياء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك طه يا طبيبي السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك يا مسكي وتيبي السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك يا جالي القروب السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك يا وجه الجميل السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك يا بدر التمام السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك يا نور الظلام السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام على المقدم بالإمامة السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام على المظلل بالغمامة السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام على المبشر بالسلامة السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام على المشفع في القيامة السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله نبأنا الله فقال جاءكم نور فسبحان الذي أنبانا صلى الله عليه والنور طه عبده منا به في ذكره عزم به منانا صلى الله عليه هو رحمة المولى تأمل قوله وليفرح واغدوا به فرحانا صلى الله عليه مستمسكا بالعروة الوثقى ومعتصما بحبل الله من أنشانا صلى الله واستشيرا أنوار من قيل متى كنت نبيا قال آدم كان صلى الله عليه بين تراب وبين ماء فاستفيق من غفلة أنزى وكن يرضانا صلى الله عليه وانظر إلى أسرار ربي لم يزل ينقلني بين الخيار مصانا لم تفترق من شعبتين إلا أنا في خيرها حتى بروزي أنا
صلى الله وأنا عليه خيار من خيار قد خرجت من نكاه لإلهي عصانا صلى الله عليه طهره الله وما هو اختراه وما وما بارك بارك مثله مثله إنسانا إنسانا صلى الله عليه وبحبه وبذكره والنسر والتوقير رب العرش قد أوصانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولد المشارب في ربيع الأول والقلب يرفع والكواكب تنجلي ولد المشارب في ربيع الأول والقلب يرفع والكواكب تنجلي والقلب يرفع والكواكب تنجلي ولد المشارب في ربيع الأول والقلب يرفع والكواكب تنجلي ولد المشارب في ربيع الأول والقلب يرفع والكواكب تنجلي والقلب يرفع والكواكب تنجلي يا نفس نيت المنى واستبشري واتلا يا نفس نيت المنى واستبشري واتلا عز الحبيب ودا أجا ختم رسلك عز الحبيب وحاد ختم برسلك والقلب يرفع والكواكب تنجلي ولد المشارب في ربيع الأول والقلب يرفع والكواكب تنجلي ولد المشارب في ربيع الأول والقلب يرفع والكواكب تنجلي والقلب يرفع والكواكب تنجلي وتكون آمنا رأيت جملا وتكون آمنا رأيت جملا كالبدر في ليلة يلوه وينجلي كالبدر في ليلة يلوه وينجلي والقلب يرفع والكواكب تنجلي ولد المشارب في ربيع الأول والقلب يرفع والكواكب تنجلي ولد المشارب لربيع الأول والقلب يرفع والكواكب تنجلي والقلب يرفع
فيه فصار الماء كالأسد فماج فيه فصار الماء كالأسد والقلب يرفع والكواكب ترجلي ولد المشرف بربيع الأول والقلب يرفع والكواكب ترجلي ولد المشرف في ربيع الأول والقلب يرفع والكواكب تنجلي والقلب يرفع والكواكب تنجلي اللهم صل اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. هذا وقد نصر الإله نعوته في الكتب بين لنا تبيانا أخذ ميثاق النبيين لما آتيتكم من حكمتي إحسانا صلى الله عليه. وجاءكم رسولنا لتؤمنن وتنصرون وتصبحون أعوانا صلى الله عليه. قد بشروا أقوامهم بالمصطفى عادم بذلك رتبة ومكانا صلى الله عليه. فهو وعند الأخير مقدم يمشون تحت لواء من نادانا صلى الله عليه. يا أمة الإسلام أول شافع ومشفع أن قد لا أتوانا صلى الله عليه. حتى أنادى ارفع وسل تعت وقل يسمع لقولك نجم فخرك بانا صلى الله عليه. ولواء حمد الله جل بيدي ولا أولا آتي أنا الجنانا صلى الله عليه. وأكرم الخلق على الله أنا فلقد حباك الله منه حنانا صلى الله عليه. ولسوف يعطيك فترضى جل من معطيك قاصر أن عتاه نهانا صلى الله عليه. بالله كر ذكر واسم محمد اللهم صل كيما عليه. تجيح عن القلوب رانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. مرحبا يا شهر رمضان مرحبا شهر العبادة مرحبا يا شهر رمضان مرحبا شهر السعادة
أنت يا شهر الإفادة مرحبا يا شهر رمضان مرحبا شهر العبادة مرحبا يا شهر رمضان مرحبا شهر السعادة فيك يجلى الرين والران حين تجلى الاستجادة مرحبا ذا خير إتيان شهرنا شهر السيادة مرحبا يا شهر رمضان مرحبا شهر العبادة مرحبا يا شهر رمضان مرحبا شهر السعادة أنت سيد كل الأحيان واليتيمة في القلادة مرحبا يا شهر الإحسان والصفاء والاستفادة مرحبا يا شهر رمضان مرحبا شهر العبادة مرحبا يا شهر رمضان مرحبا شهر السعادة مرحبا من غير حسبان حيث لا نحصي عدادا كل مسجد فيك قد زان ربه بالنور زادا مرحبا يا شهر رمضان مرحبا شهر العبادة مرحبا يا شهر رمضان مرحبا شهر السعادة أنت بهجة كل من كان حاز من تقواه زادا كل مسلم فيك نشطان في التوجه للعبادة مرحبا يا شهر رمضان مرحبا شهر العبادة مرحبا يا شهر رمضان مرحبا شهر السعادة
نوم القعادة مرحبا يا زهر رمضان مرحبا شهر العبادة مرحبا يا شهر رمضان مرحبا زهر السعادة مرحبا يا عالي الشان من قضى وصفوا ودادا وصلاة الواحد المان منحبا نعم عبادا مرحبا يا زهر رمضان مرحبا زهر العبادة مرحبا يا زهر رمضان مرحبا شهر السعادة تغشى فخر عدنان وكذا الآل الإجادة والصحابة هم والإخوان نعم أصحاب الشهادة مرحبا يا زهر رمضان مرحبا شهر عبادة مرحبا يا شهر رمضان مرحبا شهر السعادة اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. لما دنا وقت البروز لأحمد عن إذن من ما شاءه قد كان حملت به الأم الأمينة بنت وهب من لها أعد الإله مكانا من والد المختار عبد الله بن عبد المطلب رأى البرهان قد كان يغمر نور طه وجهه وسر إلى الابن المسون أيانا وهو ابن هاشم الكريم بن شحم بن عبد مناف بن كسي كان والده يدعى حكيما شأنه قد تعالى عزيز بذلك شانا واحفظ أصول المصطفى حتى ترى في سلسلة أصوله أدنانا فهناك كيف واعلم برفعه إلى اسماء لكان للعبي معوانا وحينما حملت به آمنة لم تشكو شيئا يأخذ النسوانا وبها أخات اللطف من رب السماء أقصى الأذى والهم والأحزان ورأت كما قد جاء ما علمت به أن المهيمن شرف الأكوان بطهر من في بطنها فاستبشرت ودنا المخاض فأطرعت رضوانا سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه
وزنة عرشه ومداد كلماته وتجلت الأنوار من كل الجهات فوقت ميلاد المشفع هانا وقبيل فجر أبرج شمس الهدى ظهر الحبيب مكرما ومصانا على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك أبرز الله المشفع صاحب القدر المرفع فملا نورا نواحي برسول الله عم كل الكون أجمع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك نكست أصنام شرك وبنا الشرك تصدع ودنا وقت الهداية برسول الله وحمى الكفر تزعزع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك مرحبا أهلا وسهلا بك يا ذا القدر الأرفع يا إمام أهل الرسالة من به الآفات تدفع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت في الحشر ملدون لك كل
شملنا بالمصطفى جمال البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله وبه فانظر إلينا يا الله واعطنا به كل مطمع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الحليم مشفع يا الله واكفينا كل البلايا يا الله وادفع الآفات وارفع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الحليم مشفع يا الله واسقنا يا رب يا ما صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم واسقنا يا رب أغثنا بها يا أفضل يا همع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم واختم العمر بحسنى وسن العقبى ومرجع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلاة الله تغشى من له الحسنى تجمع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أحمد الطهر وآله والصحابة ما سنشاع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم الله على محمد يا ربي صل وسلم الفاتحة من يا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ولقد أسرت لنعت من أوصافه يؤذي القلوب تهيج الأشجان والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا ويكون ثنانا لكن حبا بالصراء قد دعا لمديه صفوة ربنا وحدانا فإذ انتدتنا بالمودة ها هنا نرفع أيدي فخرنا ورجانا للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا مختاره وحبيبه وشبيه زين الوجود به إله حبانا يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا عجب دعوانا أنت لنا يا ذخرنا في حاجه الدنيا وبأخرانا أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطانا واسلك بنا بنجه طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا
واربط به في كل حال حبلنا وهبال من ود ومن والانا والمحسنين ومن أجاب ندانا وجوي الحقوق وطالبا أوصانا والحاضرين وسائيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا ولك رجوناك فحكم شعلنا واسمع بفضلك يا سامع دعانا وانصر بنا سنة طه في بقاء العرض وكما كل من عادانا وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشفي وآب آجلا مرضانا واقض لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات وأصلها عقبانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصبا أغصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله رحمة للعالمين رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم افتح لنا فتحا مبينا قريبا. قال مسلم الإمام العلامة العارف بالله الداعي إلى الله أحمد منشور بن صالح الحداد في تأليف صبح اليتيمة شاعره شيخ محمد بن علي بن محمد بن عطية شاعره صبح الثمينة سماه در اليتيمة إلى أن قال رضي الله تعالى ونفعا بما بعلومنا في الدارين آمين ورضي الله تعالى عنكم أجمعين. وجوب الصيام وجوبه بواحد من خمسة إكمال شعبنا 3 العدة ورؤية الهلال في خصوص من رآه لو فسق أو يثبت عن عدل شهادة كذا أن يخبر عدل رواية به مبررا وأن يظن رمضان دخل بالاجتهاد من عليه أشكال إلى آخر والله أعلم. Alhamdulillah, puji syukur kita aturkan kehadirat Allah atas segala nikmat-Nya. Atas nikmat kembali Allah kumpulkan kita bersimpu di hadapannya di salah satu taman daripada taman surganya. Mengharap Allah Subhanahu wa taala sempurnakan segala nikmat-Nya kepada kita dan digolongkan kita sebagai hamba-hamba yang pandai mensyukuri segala nikmat-Nya dan mengangkat musibah, wabah, bencana, virus yang melanda dunia saat ini, dan mudah-mudahan Allah mudahkan kita untuk menjalani puasa Ramadan dan qiyam Ramadan seperti biasa dan lebih baik daripada tahun-tahun sebelumnya. Allahumma amin. Dan senantiasa salawat salam Allah limpah luahkan kehadirat junjungan agung kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarganya, para sahabatnya, para pengikut dan para pencinta, dengan harapan mudah-mudahan semua kita digolongkan oleh Allah sebagai pengikut dan pencinta Nabi kita Muhammad. Allah jadikan kita menjadi dicintainya, dicintai oleh Nabi-Nya Muhammad. Mudah-mudahan kalau Allah berkenan masukkan kita ke dalam surga bersama Nabi-Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Dan sudah selesai kita membahas mengenai masalah syarat wajibnya puasa dan syarat
sahnya puasa. Disebutkan bagi seseorang muslim baligh akil yang mampu, wajib ia melaksanakan puasa Ramadan ketika ia sehat, mukim, tidak dalam keadaan musafir. Dan seperti salat, wajib seorang wali untuk memerintahkan anaknya yang belum baligh, kalau ia mampu untuk melaksanakan puasa, untuk memerintahkan mereka berpuasa. Dan syarat sahnya puasa apabila yang berpuasa itu orangnya berakal. Bagi kaum perempuan bersih dari haid atau nifas, dan puasanya di waktu yang dibolehkan di dalam syariat untuk dia melaksanakan puasa. Kita lanjutkan wujubus syiyam, wajib bagi setiap hamba ketika menjumpai salah satunya untuk berpuasa. Artinya tadi syarat wajibnya, kalau dia muslim, baligh, akal, mampu, sehat, tidak dalam keadaan musafir, orang yang memenuhi syarat dalam wajib bagi mereka untuk berpuasa. Kapan wajib mereka berpuasa? Sekarang akan dibahas kapan wajib berpuasa. Wujubuhu bibahidin min khamsatin. Wajib berpuasa itu apabila ada salah satu dari 5 perkara. Kalau salah satu di antara 5 perkara ini kita dapatkan bagi yang tadi syarat wajib tadi, maka wajib bagi mereka untuk berpuasa. Dalam kalimat Rabb Siyam ini atau Ramadan, ulama ada khilaf. Ada yang mengharuskan kalimat Ramadan untuk diikuti dengan kalimat Syahru Ramadan. Wujub Siyam Syahri Ramadan. Ada yang mengatakan tidak makruh kalau tidak disebutkan namanya syahru, hanya disebutkan Ramadan. Karena Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih mengatakan wa shaumu Ramadan, tidak mengatakan wa shaumu syahri Ramadan. Imam Nawawi mengatakan betul hal tersebut, tapi ya tanpa makruh. Imam Nawawi mengatakan sahih betul pendapat itu tanpa makruh. Ada yang mengatakan makruh kalau tanpa menyebutkan kalimat syahad. Pertama kali ikmalu Sya'ban thalathil iddah. Pertama kali wajib seseorang yang sudah memenuhi syarat kewajiban berpuasa untuk mereka berpuasa apabila Sya'ban sudah sempurna bilangan 30 hari. Kalau Sya'ban sudah sempurna bilangan 30 hari, maka hari berikutnya pasti Ramadan. Kalau Sya'bannya sudah 30 hari. Kalau Sya'bannya masih 29 hari, masih menentukan, kita menunggu keputusan bagi mereka yang melihat bulan atau keputusan pemerintah. Kalau dinyatakan besok Ramadan kita berpuasa, kalau dinyatakan besok masih belum Ramadan, maka kita belum berpuasa. Tapi kalau sudah bilangan Sya'ban 30 hari, maka pasti besoknya puasa. Karena bulan Sya'ban paling minimnya 29 hari, paling fullnya 30 hari. Dan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau mendapatkan untuk menjumpai Ramadan 9 kali dalam masa hidup beliau. 8 kalinya beliau berpuasa hanya 29 hari, 1 kali beliau berpuasa 30 hari. Yang kedua, waru'yatul khilal fi khususi man ra'ahu.
lau fasaqa. Yang kedua melihat hilal bulan. Fi khusus man ra'ahu, tapi itu diwajibkan berpuasa pada khusus orang yang melihatnya. Lau fasaqa, andaikan orang yang melihat itu fasik. Andaikan yang melihat itu fasik, kalau dia memang betul melihat bulan, bagi yang melihat tadi, walaupun dia fasik, wajib baginya untuk berpuasa. Begitu juga wajib berpuasa man i'taqada sirgahu idza akhbarahu. Orang-orang meyakini kebenaran beritanya apabila dia memberitakan tentang ia telah melihat hilal. Tapinya khusus dia aja, khusus dia dan khusus bagi orang yang mempercayai beritanya. Kalau dia memberitakan bahwasanya dia telah melihat bulan, tapi bagi yang lainnya tidak wajib untuk berpuasa. Jadi khusus. Tapi kalau yang pertama kali, kalau sudah Sya'ban 30 hari, maka wajib bagi semua untuk berpuasa, tidak perlu lagi melihat bulan. Tapi yang kedua ini khusus bagi seorang yang melihat bulan, dia melihat bulan, maka khusus baginya untuk berpuasa walaupun dia seorang fasik. Begitu juga orang-orang yang membenarkan beritanya apabila ia memberitakan bahwasanya ia telah melihat bulan. Bagi orang yang mempercayai beritanya, wajib bagi mereka juga untuk berpuasa. Artinya dapat berita seseorang yang melihat bulan, selainnya mendapatkan berita dari yang melihat, melihat. Aw yathbutu an adli syahadatin, atau yang ketiga ditetapkannya melihat bulan itu dari sebab berita yang diungkapkan oleh adil syahadah. Adil syahadah ini seorang yang adil, seorang yang baik, bagus, dan kesaksiannya saya bersaksi melihat bulan itu diterima. Kenapa? Karena orangnya adil, baik. Siapa itu orang yang adil syahadah? Artinya ketika dia bersaksi, syahadatnya, kesaksiannya harus diterima. Tapi diterimanya oleh qadhi atau pemerintah. Beliau mengatakan asyhadu anni ra'aitul hilal. Beliau mengatakan kalimatnya asyhadu, aku bersaksi, saya bersaksi bahwasanya aku telah melihat bulan. Kalau itu dia ungkapkan di hadapan qadhi. Qadhi itu bukan mufti ya, qadhi itu di atas qadhi itu di atas mufti. Ya sekarang ini kita bisa nyatakan menteri agama lah, dan orang-orang yang membantunya. Karena untuk menjadi qadhi tidak sembarangan, harus syaratnya ia memahami semua seluk-beluk agama dan memahami aqwal, pendapat para ulama, terutama ulama dalam mazhabnya. Dan dia menguasai bidang-bidang ilmu yang ada, baik fikihnya, terutama Al-Quran dan hadis dan lainnya. Artinya tidak semua orang bisa menjadi qadhi. Adil syahadah adalah wa man lam yartakib kabira. Orang yang adil artinya orang yang baik, yang bisa diterima kesaksiannya adalah pertama kali seorang yang tidak melakukan dosa besar. Yang kedua walam yasid ala saghirah,
dia tidak selalu terus-menerus melakukan perbuatan dosa kecil. Dia tidak melakukan dosa besar dan tidak terus-menerus melakukan dosa kecil. Mungkin dia melakukan satu dosa kecil tapi dia bertobat darinya. Tidak namanya berlanjut atau istiqomah bahasa kita melakukan dosa kecil, enggak. Artinya dia tidak melakukan dosa besar dan tidak terus-menerus melakukan dosa kecil. Wa ghalabat ta'atuh ma'asi. Ketaatannya lebih daripada kemaksiatannya. Wa kana dzakaran, orangnya laki-laki bukan perempuan. Hurran, orangnya merdeka. Rasyidan, orangnya rasyid. Arti rasyid itu bagus. Ya. Jalannya sesuai petunjuk arah syariat agama. Da muru'atin, seorang yang punya muru'ah, harga diri. Yaqidan, orangnya cekatan, tangkas, cepat dalam memahami, bukan lelet. Yaqidan natigan, orangnya bisa bicara. Sami'an basira, mendengar, pendengarannya bagus, penglihatannya juga bagus. Nah, itu kalau seseorang memenuhi syarat itu namanya adal syahadah. Ketika dia bersaksi tapi kesaksiannya bisa diterima oleh qadhi. Karena untuk menerima kesaksian seseorang itu juga harus ada ilmunya, tidak sembarang terima. Ya. Dengan ilmu yang dia miliki, karena kemungkinan besar memang namanya berita darinya benar, ya dibenarkan karena sesuai ilmu. Artinya mungkin bukan mustahil dia bisa melihat bulan. Kalau diterima maka wajib bagi semua untuk berpuasa. Kalau diterima wajib bagi semua untuk berpuasa. Kalau Menteri Agama ketok palu besok Ramadan, maka kita harus semua berpuasa. Harus semua berpuasa. Karena hukumnya menjadi syariat. Hukumnya menjadi qadhi itu hukumnya menjadi syariat. Perintahnya menjadi wajib. Oke. Ini untuk yang ketiga ini juga wajib puasa bagi semua seluruh harus wajib bagi mereka untuk berpuasa. Ya, ada dalilnya ya. Semua itu. Kada an yukhbira adul riwayatin bihi mubarrira. Begitu juga yang keempat, yang dengan sebabnya mantaplah kedatangan bulan suci Ramadan, an yukhbira adlu riwayatin bihi mubarrira. Ada seorang adil riwayat, tadi namanya adil syahadat. Seorang yang adil syahadat dalam kesaksian, tapi riwayat beritanya. Tadi kesaksiannya harus yang tadi itu mengucapkan kalimat asyhadu, saya bersaksi. Tapi kalau yang kedua ini adil riwayat, riwayatnya, beritanya bisa diterima. Tapi kedudukannya di bawah kedudukan yang pertama tadi, adil syahadat. Dia mengatakan kalau ada seorang yang ditetapkan sebagai adil riwayatnya itu baik, bisa diterima karena orangnya memenuhi syarat, maka ketika ia menjelaskan bahwasanya ia telah melihat bulan, maka wajib bagi adil tadi, orang yang meriwayatkan kannya dan semua sebentar kita akan bahas siapa itu adil riwayat. Adil riwayat adalah manisaman fi syurutu adli syahadah, orang yang memenuhi syarat adil syahadat. Syaratnya orangnya memenuhi kriteria
sebagaimana seperti adal syahadat, orangnya tidak melaksanakan dosa besar tadi itu, tidak terus-menerus melaksanakan dosa kecil dan seterusnya. Siwal hurriyah wad dzukura, selain merdeka dan dzukurah laki-laki. Artinya walaupun hamba sahaya boleh, walaupun perempuan boleh. Ya, itu namanya adal riwayat. Artinya dia bukan seorang merdeka, dia bukan seorang laki-laki. Selainnya syarat-syarat dia seorang yang punya namanya harga diri, yang cekatan, yang ini dan sebagainya harus dia penuhi. Artinya orang baik lah, orang baik lah. Tapi ketika yang memberitakannya seorang perempuan, namanya jadi ada riwayat, atau ketika memberitakannya seorang budak hamba sahaya, namanya adal riwayat, seorang yang baik tapi riwayatnya bisa diterima. Kalau seandainya adal riwayat ini mauthuqin bih, orang yang bisa dipercaya. Sigoh itu ucapannya selalu benar, tidak pernah dusta bohong. Kalau seandainya ada orang seperti ini meriwayatkan kepada kita bahwasanya ia melihat hilal bulan, dia melihat bulan, dan kita tahu orang ini yang meriwayatkan ini orangnya bisa dipercaya. Samping dia orangnya tidak melaksanakan dosa besar dan sebagainya tadi, beritanya tadi orangnya mauthuq orangnya bisa dipercaya. Maka ketika orang tersebut memberitahu kepada kita bahwasanya ia telah melihat bulan, maka wajib bagi kita yang diberitahu untuk namanya berpuasa, menerima namanya riwayatnya, berita darinya, baik pun orang tersebut, baik pun kita yang mendengarkan riwayatnya, ada dalam hati kita membenarkan ucapannya atau tidak. Kalau memang dia orangnya dipercaya, maka wajib bagi kita untuk namanya mengikuti, mempercayai berita darinya, karena dia orang tiga, berbeda dengan yang tadi, berbeda dengan yang pertama. Seseorang melihat hilal tapi dia orang fasik. Orang tadi orangnya fasik, yang pertama tadi orang fasik. Kalau orang fasik memberikan berita kepada kita, andaikan kita membenarkan beritanya, baru kita wajib untuk melaksanakan puasa karena berita yang datang darinya. Tapi kalau yang ini ada riwayat ini, orangnya sudah baik dan orang yang memang bisa dipercaya, orangnya bisa dipercaya. Kalau ngomong itu tidak dusta dan tidak pernah begayaan, dan beritanya tiga kuat, maka wajib bagi kita yang mendengar atau mendapat berita dari orang tersebut untuk berpuasa, karena sebab berita yang datang darinya dia telah melihat bulan. Walaupun dalam hati kita namanya ada keraguan membenarkan atau tidak membenarkan beritanya, tapi kalau orang yang ini bukan masalah kita, tapi orang yang bawa masalahnya orang yang bawa berita. Kalau yang bawa beritanya baik, sesuai namanya adal riwayat, maka kita wajib mempercayai, wajib berpuasa atas berita yang datang dari beliau. Kaunu ghairi mawthuqin bih, atau dia orang yang tidak dipercaya dengannya. Seperti dikatakan kal kafir wal fasik, seperti kafir wal fasik, was-saghir, dan anak kecil yang belum baligh dewasa. Kalau kita meyakini bahwasanya mereka tidak berdusta atas beritanya, maka wajib atas orang itu juga untuk berpuasa ketika itu, saat kita meyakini bahwasanya berita yang datang dari orang tersebut, orang kafir itu atau orang fasik itu atau anak kecil itu, kalau kita yakini beritanya bahwasanya dia tidak berdusta dalam beritanya, maka wajib bagi kita
yang mendapatkan berita darinya untuk berpuasa, tapi khusus. Oh, khusus saja, tidak semuanya. Ya, tidak semuanya. Kalau yang Sya'ban sudah 30 hari, besoknya pasti puasa dan semuanya wajib berpuasa. Kalau ada seorang adil syahadat, seorang yang adil dalam kesaksiannya, memberitakan di hadapan qadhi dan diterima, dibetulkan oleh qadhi kesaksiannya, maka wajib puasa atas semua. Wajib puasa atas semua. Arti wajib itu kalau tidak puasa dosa. Wajib puasa atas semuanya. Tapi kalau yang pertama tadi dengan yang ini tidak. Nah, yang kedua dengan yang keempat ini tidak wajib untuk semua berpuasa, tapi wajib khusus bagi yang melihat atau yang mendapatkan berita dan mempercayai beritanya. Yang kelima, wa an yadhunna Ramadan dakhala bil ijtihad man alaihi ashkala. Seseorang yang muskil, orang yang tidak mengetahui tentang hari dan kondisi yang ada. Tanggalan dia tidak punya, hari dia tidak mengerti, bulan juga tidak tahu. Contohnya di sini mengatakan linahwi habsin, seperti orang yang dalam penjara. Kalau di sini penjara alhamdulillah semua ngerti. Nah, kalau di penjara luar itu ada penjara bawah tanah, antum tidak tahu hari ini siang atau malam, hari ini pagi atau sore, tidak tahu, tidak ada berita sama sekali. Muskil. Puasa tidak tahu, Sya'ban tidak tahu, cuman nanti dia ijtihad. Dia ijtihad. Berusaha, saya ini masuk kapan? Sudah berapa lama di sini? Jadi dia ijtihad, dia kira-kirakan. Oh, saya ini masuk 3 bulan yang lalu. 3 bulan yang lalu nih bulannya bulan Jumadil Akhir. Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan. Ya pikirkan kira-kira tanggal berapa Jumadil Akhir saya ini masuk. Dan sekarang sudah berapa hari kira-kira? Oh, kemungkinan besar ini Ramadan besok. Nah, maka dia ijtihad, bukan ngawur, bukan sembarang sudah pokoknya Ramadan pokoknya bukan begitu. Harus ada ijtihad. Ijtihad itu juga harus ada alamat, ada bukti atau ada tanda. Enggak sembarang. Kalau tidak ijtihad tidak dibenarkan, harus ijtihad. Kalau dengan ijtihad dia sudah berusaha dengan ijtihadnya dan dia sudah nyangka masuk waktunya, maka dia puasa hasil dari ijtihadnya, usahanya. Fa'in wagafi fa'ada. Kalau seandainya betul pas tepat ijtihadnya, puasanya itu betul dari awal Ramadan sampai akhir Ramadan, maka dia telah melaksanakan puasa ada. Artinya sebagaimana yang dilaksanakan oleh selainnya. Wa in waqa ba'du faqada. Kalau seandainya jatuhnya setelah Ramadan, ternyata dia puasa itu Syawal, maka puasanya tadi jadi qada. Puasa yang dilakukan yang tadi dari qada. Kalau memang pas bulannya jadi ada. Kalau namanya setelah bulan setelah bulannya menjadi qada. Wa in waqagab lahu kana naflan wa samahu fi waqti. Kalau seandainya jatuhnya sebelum, ternyata dia puasa bulan Sya'ban, maka puasanya jatuhnya menjadi sunnah. Kalau dia tidak ada hutang puasa, maka puasanya jadi puasa sunnah. Dan kalau datang Ramadan wajib dia untuk berpuasa di bulan
Ramadan. Dan yang bukan berarti sudah kan kemarin berdahulu ulun. Tidak bisa berdahulu. Jadi kalau seandainya pas dia melaksanakan puasa sebelumnya, maka puasa tadi menjadi sunnah, dan dia harus puasa nanti tatkala datang waktu Ramadan. Atau ternyata dia puasa bulan Rajab. Dari mana tahu? Masuk kawal baru. Kawal baru mah masuk. Ditanya, ini bulan apa? Oh, bulan Rajab. Baru bulan Sya'ban. Ya Allah, saya ini sudah puasa 30 hari ini Sya'ban. Oh, berarti bukan Ramadan. Wah, berarti tinggal dia hitung-hitung aja tanggal berapa ini, tanggal hitung-hitung nanti puasa. Datang Ramadan dia harus puasa. Mengatakan secara ringkas, asbab wujub syam khamsah. Sebab-sebab wajibnya berpuasa ada 5 perkara. Isnan ala sabilil umum. 2 perkara, 2 sebab itu secara umum, semua wajib puasa. Wahya, yang pertama istiqbal Sya'ban 30 yaman. Pertama harus sempurna bulan Sya'ban 30 hari. Kalau Sya'ban sudah sempurna 30 hari, maka wajib bagi semua orang untuk berpuasa besoknya. Yang kedua, subut al-hilal lailah 30 Sya'ban indal hakim. Hilal bulan mantap adanya terbitnya di malam 30 Sya'ban indal hakim, di sisi menurut hakim. Kalau kita ini menteri agama, malam ke nanti hari Rabu malam Kamis, nanti hari Rabu malam Kamis. Tapi kalau biasanya bang, besoknya itu masih Sya'ban biasanya. Nah, tapi barangkali Kamis sudah Ramadan, paling lambat Jumat paling lambat Jumat Ramadan. Kalau Jumat Ramadan pas berarti 1 Mei 1 Ramadan. Kalau Jumat berarti pas 1 Mei 1 Ramadan. Ya, 2. Kalau 2 perkara ini wajib bagi semuanya untuk berpuasa. Arti wajib lagi diingatkan, wajib tadi kalau yang tidak berpuasa berarti berdosa, menyalahi. Yang 3 berikutnya secara khusus atau sebagian orang. Pertama, orang yang melihat, walaupun dia fasik, siapapun yang melihat walaupun dia fasik, ihsan lihat. Misalnya ihsan lihat, ihsan waluh misalnya ihsan lihat. Maka ihsan yang lihat wajib puasa. Dan yang mempercayai berita dari ihsan wajib juga percaya. Kalau tidak percaya tidak wajib. Kalau bilang waluh ini beritanya pasti misalnya, bagi yang tidak percaya tidak wajib, tapi bagi yang percaya begitu juga. Ada orang adil lagi, seorang adil yang baik-baik, masya Allah. Tapi dia bukan laki-laki, dia seorangnya bukan laki-laki, bukan orang mereka, perempuan atau hamba sahaya. Kalau memang orang yang mauthuk bisa dipercaya, maka wajib bagi yang melihat dan bagi yang mendapatkan berita dari orang tersebut, kalau dia meyakini namanya orang itu orang yang bisa dipercaya, namanya ucapannya, omongannya, wajib baginya untuk berpuasa. Kalau memang orang itu bisa dipercaya. Tapi kalau orang itu tidak bisa dipercaya seperti kafir ini lebih walu lagi dari ihsan, bang. Biasanya orang kafir ini ya 90% tidak bisa dipercaya. Seperti kenapa? Ya kurang taat sama Tuhan, sama Allah. Walaupun dia beragama tapi kurang taat. Dia mau atur Tuhannya sesuai dengan hawa nafsunya. Biasanya seperti itu. Kalau seandainya selain yang beragama Islam itu mereka mempercayai agamanya, melaksanakan perintah agamanya pasti baik,
Namanya kalau agama datang dari langit itu pasti baik. Pasti baik, pasti mengajarkan yang pasti mengajarkan yang baik, pasti mengajarkan untuk menghargai yang lain dan lain sebagainya. Kalau tidak berarti dia mau hanya memenuhi keinginannya dan kepengen Tuhan itu sesuai dengan hawa nafsunya. Kalau memang itu orang kafir yang memberikan berita atau orang fasik atau anak kecil, kalau memang kita percaya dan orang itu bisa dipercaya, orang itu memang beritanya bisa dipercaya, dan kebetulan kita membenarkan berita darinya, maka wajib bagi kita untuk berpuasa atas berita dari orang itu, tapi tidak wajib bagi semua. Yang ketiga tadi, bagi orang yang tidak tahu, tidak mengerti tentang namanya hari, waktu dan lain sebagainya, seperti orang dalam penjara atau orang di hutan atau yang lain sebagainya, dia tidak ngerti ketika, maka dia beristihad. Ketika dia beristihad, dia namanya dengan istihadnya dia meyakini, berprasangka bahwasanya itu Ramadan, andaikan, maka wajib baginya untuk berpuasa atas istihadnya. Tidak boleh tanpa istihad. Kalau tanpa istihad terlebih dahulu, walaupun dia berpuasa pas waktunya atau setelahnya atau sebelumnya, itu tidak jadi apa-apa puasanya. Kalau tanpa istihad. Kalau dengan istihad, kalau kebetulan pas waktunya berarti ada. Kalau setelah waktunya berarti qadha. Kalau sebelum waktunya berarti sunnah. Tapi kalau tanpa istihad, tidak ada, bukan qadha, bukan sunnah bukan. Tidak jadi apa? Tidak jadi apa-apa. Arkanus syiyam wallahu a'lam. Jadi ini maya begitu juga dengan tanda-tandanya, dengan tanda-tanda yang ma'ruf. Dengan tanda-tanda yang ma'ruf, dengan kedatangan Ramadan, maka boleh itu dijadikan acuan untuk kita berpuasa kalau tanda itu datang tiba. Kalau di sini mungkin agak jarang ya, tidak ada tanda-tandanya. Kalau di tempat-tempat tertentu seperti Hadramut, mereka biasanya mengetahui masuknya waktu kadang dengan suara tembakan, atau mungkin dengan di tempat tertentu dengan mercon, atau dengan tanda apakah, pokoknya biasanya ada. Kalau sudah ada ini, misalnya orang datang turun ke jalan semua pakai rebana atau nyambut jarak syahrul Ramadan dan sebagainya, itu termasuk tanda. Dan dengan tanda itu juga boleh kita untuk berpuasa sebagai tanda masuknya awal Ramadan. Wallahu a'lam. Kalian tanyakan, silakan. Kita tunggu aja hari Rabu ya. Tunggu aja hari Rabu. Kalau tidak boleh sholat di masjid, di musola, di rumah. Kalau tidak boleh di atas atap, bang. Pokoknya sholat. Jangan sampai tidak sholat, karena Allah tidak hanya ada di masjid. Allah tidak hanya ada di rumah. Allah tidak hanya ada di tempat tertentu. Allah ada di mana-mana. Fa innama tuwallu fathamma wajh Allah wa huwa ma'akum aynama kuntum. Allah selalu bersama kita dimanapun kita berada. Kadang-kadang orang ini menyangka Allah hanya ada di masjid. Kadang-kadang sebagian orang menyangka Allah hanya ada di musola, di surau langgar. Allah juga ada dimanapun kita. Allah ada selalu bersama kita. Jadi kalau tidak boleh di masjid, jangan tidak sholat di rumah. Sholat di rumah. Kita
berharap mudah-mudahan cepat selesai corona ini, jangan sampai lanjut lagi. Ramadan bulan Allah Subhanahu wa taala, dengarkan permintaan kita. Dan Rasulullah memerintahkan kita untuk memperbanyak selama Ramadan 4 perkara. 2 perkara kita bikin, kita buat, dengan 2 perkara itu Allah akan menjadi ridha dengan kita. Dan 2 perkara lagi kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, kita pasti amat sangat membutuhkannya, siapapun kita. Wa ammal khaslatan latan turduna bihima rabbakum fasyahadatu alla ilaha illallah wa tastaghfiruna. Mengatakan adapun 2 perkara yang membuat Allah ridha terhadap kalian, maka ucapan syahadat alla ilaha illallah dan minta ampun kepada Allah. Kalimatnya asyhadu alla ilaha illallah astaghfirullah. 2 perkara ini. Asyhadu alla ilaha illallah astaghfirullah. 2 perkara ini kalau kita perbanyak selama Ramadan, siang malam pagi sore dimanapun kita, walaupun di jalan, di mall. Kalau mall jangan keras-keras, kalau di jalan keras jangan keras-keras. Ya, dalam hati atau cukup kita yang mendengar. Ya, kalau kita berbanyak 2 perkara ini, Allah akan ridha kepada kita. Amal khaslatan allatan la ghina lakum anhuma tas'alunahul jannah fatasta'idunahu minan nar. Adapun 2 perkara yang kalian pasti amat membutuhkannya, maka mintalah kepadanya surga dan mintalah lindungan dari neraka. Nas'alukal jannah wa na'udzubika minan nar. Nas'alukal jannah wa na'udzubika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah. Nas'alukal jannah wa na'udzubika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah. Nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Jangan ditambah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Waluh itu. Waluh. Enggak paham bahasa Arab. Walaupun boleh, bukan haram, bukan haram, enggak haram. Tapi bahasa Arab ini bahasa yang ada aturan. Yang ada, dan Rasulullah sudah mengatakan kepada kita 4, jangan tambah jadi 5. Kalau orang yang tahu Rasulullah nyuruh 4 tapi dia tambah menjadi 5, berarti kan kurang adab. Kalau kepengen tambah wa na'udzubika min sakhatika wan nar, kalimatnya lain. Antum bilang nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar, itu kalimatnya. Itu kalimat ratib hadat seperti itu. Allah nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Itu pasnya, tepatnya bahasa Arabnya. Kalau tambah ya boleh, dari segi boleh, tapi satu, kalau dia tahu Rasulullah mengajarkan 4, kalau dia tambah 1 berarti, atau kalau dia kurangi 1 berarti kurang juga. Nah, harus kalau bisa sesuai dengan perintah Nabi Muhammad, anjuran Nabi Muhammad. 4 perkara, asyhadu alla ilaha illallah astaghfirullah, nas'alukal jannah wa na'udzubika minan nar. Jadi bahasanya pas, susunannya pas, karena setiap orang yang belajar bahasa Arab pasti tahu itu. Orang yang belajar bahasa Arab pasti tahu. Yang tidak tahu tuh yang tidak belajar, yang ikut-ikutan. Karena banyak kita ini ikut-ikutan. Banyak ikut-ikutan, padahal dalam syariat Islam ini tidak boleh ikut-ikutan. Kalau sholat umpat-umpatan ikut-ikutan tidak dibenarkan sholatnya. Harus tahu, harus belajar. Tidak boleh kita umpat-umpatan ikut, harus kita tahu mengerti. Dan juga segala hal kita harus tahu mengerti. Makanya jangan kita malu untuk bertanya. Jangan malu untuk bertanya. Kenapa? Karena pertanyaan itu adalah bagian daripada ilmu. Dengannya kita paham, sehingga kita tidak menjadi orang yang ikut-ikutan tanpa namanya dasar yang benar dibenarkan dalam agama. Kalau masalah haram tidak haram, boleh aja, cuman masalahnya ada.
Sholat maghrib mau tambah 1/4 biar lebih baik, Abdul. Atau kurang 1 aja, Bang. Namanya kelawasan 3. Enggak boh? Enggak boleh. Karena Allah perintahkan kita untuk mengikuti Nabi besar Muhammad. Panutan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. Ma atakumur rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah, ada gulati Allah dan lain sebagainya. Ya, kita harus belajar sesuai dengan apa yang diajarkan oleh Nabi Muhammad, sampaikan oleh Nabi Muhammad. Jangan ditambah, jangan dikurang. Belajar, paksakan diri untuk hal itu. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ya rabbana i'tarafna bi annana iqtarafna wa annana asrafna ala ladha ashrafna fatub alaina tauba taghsil وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمعين ربي أسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سود بالمصطفى الرسول نحظى بكل سود